M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga onse okondeka. Pano patiyankhuleni Ambuye lero Lachitatu, Mulungu wa chiwiri mu chaka A. Mayi wathu Eklesia akupitiriza kutigawira chakudya chathu cha uzimu. Mawu oyamba akuchokera mkalata yolembera Aheberi mutu 7 ndime ya 1 mpaka 3, kudzawerenganso ndime ya 15 kulekeza 17. Mawu amtengo wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wolembedwa ndi Mariko woyera, amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu, a rector ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu 3 werenga ndime yoyamba kulekeza ndime ya 6. Pa nthawi yomweyo Yesu adakalowanso m'nyumba ya mapemphero. M'menemu mudali munthu wina wopuwala dzanja. Anthu ena ankafuna chifukwa choti akamnenezere Yesuyo. Motero ankangomuyang'anitsitsa kuti aone ngati achiritse munthuyo pa tsiku la Sabata. Yesu adalamula munthuyo kuti, "Imirira, bwera kutsogolo kuno." Tsono adafunsa anthuwo kuti, "Kodi pa tsiku la Sabata chololedwa nchiti kuchitira anthu zabwino kapena kuwachita zoyipa, kupulumutsa moyo wa munthu kapena kuwuwononga?" Anthuwo adangoti chete. Pamenepo Yesu mtima wake udamuwawa, poona kuti anali anthu okanika, ndipo adawayang'ana ndi mkwiyo. Tsono adalamula munthuyo kuti, "Tambalitsa dzanja lako." Iye adatambalitsa, ndipo dzanja lakelo lidakhalanso bwino. Pamenepo Afarisi aja adatuluka nakachita upo ndi anthu a m'chipani cha Herode kuti apangane njira yophera Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu athu oyamba aja akukamba zambiri ya Melekisedeki wansembe wamkulu. Pamene pali kuzozedwa kaya udikoni kaya ndi unsembe, timakhala tikuyimba nyimbo ndi wansembe mpaka muyaya. Unsembe waketu ndi uja wa mtundu wa Melekisedeki. Ndiye lero tikumva za wansembe ameneyi Melekisedeki. Ndipo mawu oyamba aja kunena kuti akuti Melekisedeki anali mfumu ya ku Salemu. Anali wansembe wa Mulungu wopambana zonse. Ndipo chachitatu akuti anali mfumu ya chilungamo, mfumu yoweruza mwa chilungamo. Ndipo akupitiriza kunena kuti akuti anali mfumu ya mtendere, Shalom. Chifukwa chakenso anali mfumu ya ku Salemu, Shalom. Ndipo chodabwitsa chimenenso tikumva lero zokhuzana ndi Melekisedeki ameneyi akuti za makolo ake palibe chikudziwika. Palibe amene akudziwa za makolo ake. Akutinso ngakhale zakubadwa ndi imfa yake palibe chikudziwika, palibe amene akudziwa. Zodabwitsa. Wansembe amene makolo ake sakudziwika, abale ake sakudziwika, siku limene anabadwa sakudziwika. Ife timaona kawirikawiri Akhristu amatifunsa, "Bambo munabadwa chaka chanji, munabadwa siku lanji?" Ndipo timawuza koma uyu ndi wansembe amene sizikudziwika kuti kodi anabadwa liti. Kodi tizimvetse bwanji zimenezi? Ngati pali chinthu chimene chikulepheretsa anthu ambiri kumva uthenga wabwino, ndi chifukwa chakuti amayamba kaye afukula za amene akulalikayo. Kodi amene ndi otani? Kodi moyo wake ndi otani? Kodi anthu amakhala nawo bwanji? Kodi ansembe anzake amakhala nawo bwanji? Choncho anthu ambiri tikukanika kulandira mthenga wabwino, tikukanika kumva mawu a Mulungu amene akulalikidwa ndi alaliki, chifukwa chakuti tikutaya nthawi yathu kwambiri kuyang'ana za moyo wa atumikiwo. Kodi ndi otani?
ngati panali chinthu chimene chinalepheresa Ayuda kuti amve mawu a Mulungu, kuti amvere ulaliki umene umachokera kwa Ambuye Yesu, chifukwa chake chachikulu chinali chakuti amayang'ana kuti kodi Ambuye Yesu ndi ndani. Ndiye inu ndine tikukumbukire zimene amanena. Kodi ameneyi, kodi bambake si aja mpalamatabwa? Mwana wa mpalamatabwa angatuse chani? Kodi abale yake sewa amene timacheza nawo, awo tili nawo pompano? Komanso takumbuke ndinzawo amene itu ndinzake wa anthu ochimwa. Mukumbuke nthawi jako wanena kuti amacheza tu ndi anthu ochimwa. Choncho anthu Ayuda chanamba kuyang'ana zimene moyo wa Ambuye Yesu, ndipo chifukwa cha zimene Ambuye Yesu amachita, iwo anakanika kulandira uthenga wake. Sikuti tu zimene amachita Ambuye Yesu zinali zolakwikayi, zinali zabwino ndithu, koma analephera kulandira uthenga wake chifukwa cha zimene iwo amaganizira za Ambuye Yesu. Tikuyenera kukhala anthu ochenjera. Tikuyenera kukhala anthu ochenjera kwambiri. Tikamayang'ana kwambiri zimene atumiki akuchita, uthenga wa Mulungu sitizaulandira. Sitikulimbikitsa atumiki kuti tizichita zinthu zolakwika, koma tikamazang'anisisa kwambiri zimene mlaliki akuchita, tizakanika kulandira mthenga wabwino, monga momwe anachitira Ayudacha. N'chifukwa chake mbiri ya Melikizedeki sikudziwika. China chilichonse cha iyeyo sichikudziwika ngakhale mpang'ono pomwe. Amafuna kuti anthu kwambiri apange concentrate on uthenga umene iyeyo amapereka ngati wansembe. Samafuna kuti anthu ataye nthawi ndi kumayang'ana za moyo wa Melikizedeki, kuti kodi bambo ake ndi ndani, kodi achimwene ake ndi ndani, achimwene ake ndi ndani. Amafuna kuti anthu nthawi yawo yambiri akhale akupanga focus pa uthenga umene Melikizedeki amapereka. Mu uthenga wathu wabwino wa lero muli phunziro la mphamvu kwambiri. Tisalephere kuonesa chikondi chifukwa cha lamulo. Ndipo lamulo limene likupangisa kuti ife tilephere kuonesa chikondi, lamulo limenelo si lamulo lochokera kwa Mulungu, ndi lamulo lochokera kwa Satana. Tikuonesese nthawi zonse kuti pasakhale lamulo lina lililonse lotilepheresa kuchita zachifundo. Timpemphe Mulungu choyamba atipase mtima wokonda kumvesera ndi kusunga mawu ake, posatengera kuti kodi mneneri kapena mtumiki mlaliki moyo wake ndi otani, nkuteka ife kukapulumuka chifukwa cha uthenga wake, iye nkukapsa moto. Komanso chaulere chachiwiri nchakuti Mulungu atithandize kuchita chifundo ngakhale pamene ifeyo mwina situation yathu sikatatha kutilola kuti titere choncho. Tisabisalire malamulo ndi cholinga chakuti tikanike kupereka, tikuonesa chifundo, chikondi kwa anzathu. Timpemphe Mulungu atipase zaulere zimenezi. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.